IFM News. Police Report. Manipod sa Sana Ilocos Norte. Idol Dennis, come in. Balegi tiniwag nga search operation iti pagtingan ti incumbent barangay Kagawad iti barangay Manalpak Sursuna nga ni Joji Benito iti laing Kalman mismo nga ti RDC Branch 4 iti nagtautan ti search warrant para palang iti panakirigisa iti pagtingan iti nakamat ng opisyal iti barangay agapo kada iti may pagorop nga armas nga may duldulid iti uneg iti pagtingan kas resulta naala iti may isang unit caliber 5.56 armalite rifle nga daan iti magazine ken sabulog inem nga live ammunitions Idol Bernard ken may sapay nga MK2 fragmentation hand grenade agapo datoy iti abiyang iti PNP in Bagada nga sarda kadagitay alternative recording devices amay paneknek nga legal ito ti invite data nga panagrekisa iti pagtingan ti nakamat opisyal nga barangay gabuto itoy sumangsamo iti kaso nga panglabsing iti RA 9516 ken iti 10591 ti nakamat atang opisyal iti barangay Idol Bernard II ti PNP nakawat impormasyon nga iti armas dulin iti nakamat opisyal sa Gapuna nga nipakatan iti search warrant operation nga nagbalegi may isang armas ken may isang hand grenade iti naala ito iti nakamat nga pagatengan marameten iti panakidokumento iti dokumenti ebidensya nga naala para palang iti panagpit reklamo iti nakamat opisyal ti barangay gapo na positibo TSW operation okay. Iwayat iti Lang Kalman iti barangay Manalpak Sursuna, Idol Dennis na ipila nga dagos si Idol Dennis na ipila nga dagos si kaso kadetoy. So nakabalod di sunay tata inquest. Yes, ada iti korpo ti pulisya Idol Bernardo Wala at Granada na. Reklamo. Huwag nga rod, medyo nagsenta akapis ang armas dato inaala iti pagtingan ti opisyal ti barangay Idol Question, apay ni Apo Kagawad at Granada na? Dito tayo iti amon dito sa sigon iti PNP informasyon dito ba na nisod kapuna nga nangiwait da iti search operation iti pagtinganda sa pinatgan iti korte dato request da nga SW iti natakamat ng opisyal iti barangay del Bernard. So ngayon, anat katatao na detoy. Dati bang nagserbe iti Armada at Pagilan na Pilipinas or dating kaming ti kapulisan? Awan kasjay. Amon dito ti background, awan pa iti background tayo Idol Bernard. Kasi siyempre iti PNP, doon pa di sure iti follow up da. Tapos tayo expectar na after election kit adun to iti may white nga operasyon iti PNP ta siguro dito kita nadamdamag dan iso nga nag-request iti search warrant iti korte Idol Bernard. Okay, go ahead. So iti agdama ti abyang iti PNP tuloy iti kampanya kontra illegal na droga ken illegal na armas iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tata RMN.